Queda esto solo, queda esto solo. Esto es actividad paranormal, pero te voy a dar para domar, para sodomizar, para darte el culo en varias partes. Yo no soy paranormal, soy fantasma para asustarte. Así que cállate la boca que te hago un caño. Cállate la boca, gilipollas, que te voy a quitar todos los alambres. Esto caño no es un baño, pero con daño te hago baños de sangre. ¿Qué te pasa? Loco, te voy a quitar la montura de todas tus gafas. Yo, tranquilito, Mustafa, o Mufasa. Te voy a dar tanto que no te va a quedar en el cuerpo grasa. Voy a darte loco, tú solo eres una pija. Ten cuidado, hermano, que te voy yo a matar. No son torrijas, simplemente es lo que yo digo, porque tú eres una pija. Carnaval, no sé si lo pillas por lo de tortitas carnaval. Así que cállate la boca, primito, que te ven. Te voy a dar muy duro, yo estoy en el top 10 y del Betis te vas como agua sucia a los 100. No sé si lo pillas, loco, hermano, sabes que te gano, porque mira como yo hago que te provoque dolores. No es exacto, pero compacto, yo sería el puto extracto de flores. ¡Tiempo! Sí, como dice, dame un poquito del tiempo, chaval, el tiempo, chaval. Que ya me da que entrar, este es un normal. Que por la liga en descuento tú acabas de entrar. Yo no soy nacional, yo soy un cabrón de rap a montón, división racional. Lo puedes pillar, si quieres lo puedes matar. A veces no hace falta que te partas sobre el hip hop. Lo puedes con el rap sí como estigma. Yo en Tenerife, tú que vienes aquí a conquistar mi isla. Eres tonto, hermano, creo que no me has contado. Por el rap en un problema creo que te he causado, pero no creo que yo sea para yo matar. Esto no es un problema tema, el problema pulmonar. Para que te quedes sin aire, yo mirarte como loco, como quieres hacerlo, aquí das pena, hermano, que tu sangre ni se drena. Esto no son migas del pan, es tu última cena. Tú lo pillas, hermano, que solo eres la chiquilla. Y en el balcón esta paloma me da ni brilla. Así que tonto, creo que te vas, como puedes hacer así. En el balcón me tiro como Assassin's Creed. Tú lo has pillado, hermano, como yo me quedo como Connor. Con el honor, loco, yo me quedo con el oro. Así que, hermano, creo que tú te quedas solo. En mi podio no hay odio, solo estamos los todos. ¡Tiempo! Ya. 3, 2, 1, tiempo. Creo que tú te quedas en nada. Mi rap no es cebada, es una colada. Que no lo has pillado, tú te quedas como Tarantino. Mi rap no busca el don desde el monte del alpino. Tú lo pillas, hermano, te quedas allí. Yo creo que no voy de chulo. Te rompo todo el culo, te lo descompongo en parte. Tú no haces tu arte, tú estás arrecho. Yo tocando el techo del under. Lo pillas, el rap desde la calle. No puedes tú mirar, cabrón, deja que este crío yo lo avasalle. Estás en un bosque, pero no tienes gente. Ya que tú estás en el bosque y él mata a Duende Verde. Tú lo has pillado, hermano, no querías conocerlo. Me estoy moviendo entre los páramos, infierno. Así que tú creo que te quedas incierto. Voy a mover a la gente para que tenga la mente y el núcleo más abierto. Lo pillas, loco, que yo ya estoy dentro. Como quieren que sea un vegetal, si hasta lechuza la dejo muerto o muerta. Hermano, dejo la rima tú abierta. Te dejo sin pluma y luego te saco todas las cuencas. Tú lo pillas, hermano, tú te quedas como campanilla. Ey, negro, te quedas sin un adorno. Aunque creo que no sueltas más verdad, no tienes un adorno. Eres tan fácil como las bolas de Navidad. ¡Tiempo! 3, 2, 1, tiempo. Niñato, tu mentira no me la cuela. De diente tú eres el gallo y te parto las muelas. Por lo de muelas de gallo espero que no te vuelas. La laguna voy a coronarme a pintar tu esquela. Te voy a regar como una rosa pasajera. Tú estés el natural, la naturaleza no te espera. Tal vez te espera el yo-yo. Tú eres mojo, yo, mucho yo, si lo sé yo. Así que cállate la boca, muñeco de trapo, lengua de trapo, que te voy a dar aquí, yo soy el capo. Tú como mucho vas al cajero, pero se nota que desde chico tu madre quiso que sea banquero. Ya es tarde para eso, se pasó tu tiempo. Ella es un niñato que no queda el remordimiento. Te voy a partir la muela, voy a partir tus empates. Es normal que empate o que empates este miembro. Me suda la polla, la cadera te la parto como Rubén Castro en el centro del campo. En el hoyo estábamos todos rapeando, cosa que tú no conoces ni que lo estabas notando. Te corto el brazo, no te doy un abrazo, porque te sobrepaso y además no hago caso a lo tuyo, hago caso omiso. Y si miso o si voy a la misa, juro que es un refrán tuyo. ¡Tiempo! Yo. Sí.
Sí. 3, 2, Sí. 1, tiempo. Yo, cabrón, que yo te voy a dar muy duro. Es más, te abro el coño en dos partes y te lo estimulo. Hago planes, pero tú haces planes para atrás, mientras que yo estoy haciendo planes hacia el futuro. Que te jodo, negro, que tú no estás al lado mío. En serio, hermano, sabes que yo te pego el SIDA. No vayas de planes, esa mente no es para refranes, y mucho menos niñato si estás planificando tu vida. Yo hago que fluya el tiempo, a mí me suda la polla lo que pase, una moda pasajera o el cajet por delante, porque tengo planes para matarte, para asesinarte, mientras que tú solo tienes planes cenar y acostarte. Yo un niñato, a las 10 a la puta cama con la sábana, tu madre te arropará y después una nana te cantará, pero no me vale ni me la suda lo que tú me digas. Estos son planes, los míos planes, los tuyos no es vida. Cambio. Que te calles tu putita verdad, que no puedes hacerlo porque no eres rey. Si quieres mirarme, mi hermana, yo creo que te mato el diablo como el triple 6. No puedes ni verlo, mi hermana, yo creo te mato, hermano, como el triple 6. Lo puedes tú ver lo que estoy haciendo, el plan del infierno, como salir prison break. Tú lo has pillado, te quedas acostado. No has mamado nada de lo que puedes dar, porque creo que te quedas acostado. Así que, hermano, creo que no puedes hacer, te mato con bala. Esto no es un plan, lo tuyo es una vocación, estoy quemando la sala. Tú lo puedes pillar, te has quedado más de lo que he hecho. Tú te quedas un poquito allí, tocando el plan, seguro que el techo. No puedes hacer, hermano, te mato con misil indirigible. No puedes hacer, cabrón, te faltan los mojones, misión imposible. No puedes millar, es un plan, no puedes millar este puto trap. Te mato como si fuera un rapero, yo soy sincero para entrar. Yo como bombero para entrar, esto es un plan, pero no va. Tu plan es ir al meridiano y luego irte a las 3 a cenar. ¡Tiempo! Y quede todo grabado, y quede todo grabado. Ey, loco, no me quedo al lado, no me quedo al lado. Mi rap es un ritual, lo puedes tú ya ver, pero solo te estoy mirando, deja que te ataque con aguja. Tú puedes ser como un ritual, pero en este centro no hay cabeza para tantas brujas. Tú lo puedes ver, negro, te dejo así, vete pa'l chete. Hermano, no me llegas ni al tolete, te dejo por atrás, cabrón, que quieres hacer tú un ritual. Si eres la bruja no te pongo ni el casquete. Lo pillas, cabrón, esto es un ritual, te dejo todo rojo. Hermano, seguro que a ti te mojo. Quieres tú pillar, hacer como un ritual, pero yo tengo hambre y mi sangre va pa' tu ojo. No puedes tú pillar, cabrón, te dejo por infierno. Estoy metiéndome en mis mundos, ya están abiertos. Tú mírame más mal, cabrón, seguro dejo como un monumento, ardiendo entre cenizas y lamentos. De calles que no tienes nivel, puta cerda. Voy a mandarte, voy a desterrarte de esta tierra. Si hablamos de rituales, tú serías mi legua, pero no te he hecho comida, negro, te he hecho mierda. En el casito que me estás hablando, chico, te voy a dar esto, es como Assassin's Creed o Assassin's Play. Tú eres el casito del gallo de encima del techo del gallo rey, lo hago con tu sangre, puta. ¿A dónde vas, cabrón? Sí, ten cuidado porque miras la de flecha. Si hablamos de rituales, yo soy magia negra, y a este que va de gallito le corto la cabeza. No sé si tú lo has visto por alguna calle o por alguna empresa, la mente es esa, no falle, así que cállate la boca, es normal que estalle. Empresa, la mía es la empresa, es en la calle. ¡Tiempo! Yo, chido. 4 por 4, 3, 2, 1, ¡tiempo! 4 por 4, 4 por 4. Yo, hermano, que te mato con destreza. Tú eres el Tetris porque eres cuadrado. Yo el Pac-Man, pero no como Coco, yo me como tu cabeza. No te comes tus errores, porque para rapear ni siquiera has demostrado estar entre los mejores. Tú serías igual que el Tetris, porque te rompo la cabeza en piezas y aunque flipes en colores. No flipo en colores, flipo yo en lo práctico. Te voy a matar, gilipollas, porque soy más táctico. Tú eres el Tetris, porque tu hilo de vida es un sistema. Solo estás en aire, pero es que te entra asma. Y creo que en un puño que yo he hecho tú lo aguantas. Seguro que serías como el Pac-Man, maricón. Más de que achantas mucho y solo te comen los fantasmas. Que te calles, cerda, que te calles, cerda, que voy a matarte, loco, para ti ya está en mi tierra. Cállate la boca, gilipollas, no recuerda. Depende de unas piezas, feca de mierda. Creo que ni siquiera tú puedes estar en ese contrabando. Yo estoy mirando, cambiando de bando. Tú quieres intentar ser como el Pac-Man, pero estás en un laberinto por una persona que comando estás controlando. Que te calles, que te mato yo en el altavoz, cabrón, no puedes hacer nada cuando el Dolby de gas al la voz. Cállate la boca que te voy a dar asma. Yo no soy Pac-Man, no soy Pac-Man, pero yo soy Ragnarok. Tú no tienes presencia, el Pac-Man es como el come cocos, pero yo creo que tu coco se come conciencia, porque a veces no tienes más de tu presencia, porque el Pac-Man no se basa de juego, se basa de no tener ego, sino presencia. Que te calles, hermano, que tú eres un niño nuevo, es normal que yo te gane la carrera de relevo. Y cómo se come conciencia, claro que sin ego, y tu conciencia
conciencia la tengo cobalto debajo de mi huevo. Debajo tus huevos no tienes nada más para dar, porque tú tienes los míos, pero dentro el paladar. Así que tonto que vas a comprar, en el Tetris caen las piezas y tú tendrías síndrome de Notre Dame. De Notre Dame no, hermano, tendría síndrome de perdida. Paladar para dar piezas, mejora tu vida. Que eso no hace nada, hermano, tú eres un suicida. Yo soy el Tetris porque me estoy llevando tu vida. ¿Cómo que te estás llevando mi vida por un juego? Tú eres tonto, es que estás esnifado, no sé qué coño estás esnifado, te estás todo drogado, solo jugando con las pantallitas estás todo pedrado. ¡Tiempo! Ah, el yao, ajá. 3, 2, Sí, 1, con ¡tiempo! tanto fuego estoy quemando la Antártida. Solo mirando tu cuerpo creo que te dejaré por la lápida. Es la diferencia tuya y mía, los que entraron por formato sangre y los que entraron por temática. Es una cosa rara de la prueba de selección, los que algunos no entraron porque lo hicieron como un mojón, otros que por lo menos lo aprovecharon y dieron una oportunidad para lo que es el rap y no lo que es estar debajo de un socavón. Así que pilla socabrón, que yo creo que te estoy matando dejando el micrófono sin suelo y quedándome hasta sin voz. Pero luego yo me quedo como el infierno y aquella muerte, pero en mi puño tengo un micro y no una O. Así que tú píllalo como quieras verlo, porque a veces tú quieres enterarte, pero te tengo como el de Note en mi cuaderno. Así que loco, esto es el fuego eterno. Puedes decir que soy pequeño, pero no soy nada tierno. Yo puedo mirarte mal, cabrones, que ni siquiera te entiendo. Puedes llamarme Caja, el mensaje lo tengo también, Alberto, porque ese es mi nombre, cabrón, pero es que yo no te veo abierto. Más bien eres una princesa y todavía estás buscando un cuento. Así que loco, creo que así ahora te reviento. Estoy dejando tus palabras macabras todas al viento. Cabrón, seguro que me quedo donde he nacido, porque yo he renacido para morir entre lamentos. Tanto que creo que me queda otra. ¡Tiempo! Se lo explico. Vale. Vamos gas. 3, 2, 1, ¡tiempo! Tu flor de blanco, yo de negrata. Yo cabrón te voy a dar yo como el Big Papa. A mí no me hables de la vida de grata, porque yo estoy dibujando y pintando la tuya con pincel de plata. No sé si vos entendiste, hermano. Sabes que te gano y que no me cuentes chistes de follo. Tú no me cuentes chistes, que tú dices de cuento de hadas, pero tu vida es un cuento triste. A mí me la suda lo que me digas, oh cabrón. Te voy a ganar, te voy yo a mandar al socavón. No me hables de mierda, de que tú eres el cabrón. No soy yo, pero soy el mago, así que calla tu ladrón. No soy de tu condición, más bien te condiciono. La condicional no sale de la trena, yo del trono. Pero loco, hermano, te jodo. Estás pensando en ganarme si tengo los modos. Y te respondo a todo, vete sumando los puntos. Te sumo yo los puntos, en la cabeza los junto. Aquí los junto o desclasificado. Yo soy el jaro, con cuidado estoy pedrado. Y soy Sinache, el poeta. Y yo, cabrón, te voy a dar en toda la jeta. No vine con el profeta, pero vine con 3 más que te pueden romper toda la jeta. Te pueden dar más de 2 galletas, te pueden enseñar lo que es a respetar. Y tú no llegas ni a mi boulevard, no me voy al meridiano, el meridiano yo voy a pasar. Sí, 3, 2, 1, ¡tiempo! No maniga que no vienes ni en sí. No eres nada comparado a mí. Te voy a dar como Artacta, te voy a pintar aquí. No le doy más vueltas que al final la estrella de David. Y lo tengo dentro, le voy a cortar todo el cuello. Tú eres un plebeyo, cabrón, te voy a dar un busto bello. A mí no me vengas de que sello, porque yo sello que tú te vendes por sello. Por el culo, hermano, te voy a dar porque yo aquí yo soy el veterano. La veteranía o la parafernalia de tener rimas agrias, tú eres el campesino. Y si dice que no rima, a mí me suda toda la polla. Hermano, sabes que te gano con mi herma. Antes me hablaste de la península, que no vieron mis vídeos, los de la península son una mierda. Que lo sepan, me la chupan todo. Ellos, hermano, que te gano, no encuentran los protocolos. Ten cuidado que te voy a matar, no cuentan los protocolos del estrado y tú en escolar, en estado escolar, en estado femoral. Te voy a partir el bicho, pero no el femoral. Tú a falta de moral, yo te voy a matar. Tú pensando en que me ganas, más sobrado de moral. A ver. 3, 2, 1, ¡tiempo! Tantos que se creen que tienen el control cuando están dando más gracia que un puto troll. Tú dices que puedes estar sentado en el trono, pero maricona, César sigo siendo yo. Te ha quedado claro, no sé si lo entiendes, que tu prueba no la cogieron en el presente. Claro, tu prueba no la cogieron, lo desvió la mente.
Detrás de una cámara todos somos valientes para poder quejarse de ello. Pero luego si ganas en Madrid, seguro que al míster no te acercas ni a su cuello. Eres tonto, creo que cojo y te parto por piezas. Entereza, la cabeza va para el cuello. Loco, te la parto en el reparto. Te vas a quedar por allá, cabrón, te quedas en tu cuarto. Te hablas de que no eres un campesino, chaval. Un campesino ha luchado mucho para poder levantar la sociedad. Por lo menos eso. Mi rap es una balanza, te lanza rimas hacia el techo. Así que hermano, creo que yo solo quiero arder. Tú solo quieres perder y lo mío es comer techo. Creo que te he hecho del barrio. Loco, estoy sacando el rayo, mames sanguinario. Mirándote mal, cabrón, yo creo que en tu rap es ilógico. Mi rap se le escribe código binario. ¡Tiempo! Gracias, Duque. Silencio. Yo, por lo menos con la gente ya estamos de calentón. Aunque a ti ni siquiera te voy a ver en primera posición. Tanto que te quejas que Mister Ego no te cogió. ¿Dónde te dejaste el chupete, niño llorón? Hermano, que tú eres un cabrón. Tú eres una caldera y yo soy una calefacción. Y hablando de Mister Ego, que no tengo huevos, ¿qué te pasa? Cuando te vea en Madrid, Mister, te espero en tu casa. Madre mía, el sanguinario, no te cuentes cuentos, que no llegas ni al choni de tu barrio con arrepentimiento. Hermano, que te parte incluso en cientos. Tú eres una calefacción porque solo te pones caliente cuando te enciendo. No me pongo caliente cuando me enciendo porque no lo pilla. No es el yonki de mi barrio, tú Carmelo el camisilla. O Coco yo, hermano, porque no lo pillas. Te voy a dar hasta que te clave todas las cuchillas. Eres tonto, me da que no vas a conseguir ni más cosas. Yo puedo ganarte el universo sobre verso y prosa. Tanto que dices que le puedes conseguir a todos los camellos porque tu rap es más barato que el hachís en aquella bolsa. Mira hermano, a mí me da igual lo que puedas hacer, que puedas ir, de que eres el más malo, Lucifer, de que estás hablando del universo, ¿qué vas a hacer? A mí no me hables de algo que nunca has podido ver. Quiero que ya no te entiendo, no entiendo por qué coño hablas, yo no te entiendo. Tanto que me hablas de infierno y de Lucifer, tú ves mi Lucifer porque tienes los cuernos. Ese lo has escuchado demasiado, no me vengas con copiadas, que te voy a dar por el culo, tus rimas para mí son obviadas. Yo hermano te voy a dar yo por las calladas, no del Teide, te echo aceite y te suelto lava. Como que te lavas, pero creo que no vas a hacer nada, yo te dejo como cabra. Yo loco si este rap ya descalabra, el Teide no echa lava, tú mejor vigila y clava tus palabras. Que te calles, oh cabrón, que te calles, oh cabrón. No me des calabra, cabra, escalera, caracol. Así que cállate que tú no subes por ella, porque estabas en Pompeya, pero el cemento te sepultó. Loco, creo que este rap ya te enviña. Tanto rapear y sigues gritando como niña. Claro que tú eres un caracol, porque sigues viviendo en un síndrome como Gary dentro de una piña. No vivo dentro de una piña. Yo hermano, te voy a dar por el culo, te doy por el ano. A mí me da igual gritar como una niña o como un niño, yo grito como un ser humano. Pero luego hablas de ser persona, pero luego a un colega no le tiendes ni la mano. Lo has pillado que a veces tu rap es un intento de lamento y luego se queda en vano. No se queda en vano hermano, porque yo te doy masa. Cállate la boca tú que dices mi pana. ¿Cuántas veces he estado en tu casa cuando te ha fallado tu hermana? No intenté sacar carne donde solo hay escamas. No lo has entendido. Yo hermano creo que te quedas confundido. Si tanto hablas de lo que ha pasado en el pasado, creo que tienes muy mal el término de ser amigo. No tengo el término de ser amigo, porque el ser amigo es estar en su casa y si le falta algo lo consigo, cosa que tú no. Así que cállate la boca, en mi casa para ti tengo más de 1000 turnos. Luego vas amenazando, luego nos ves por allí. Yo hermano suelto toda la skill. Tú que hablas de que vas a dar carne para un amigo, si luego vas amenazando a otros pibes por Madrid. Mira, no amenazo a otros pibes por Madrid, no me jodes. Me tira una respuesta pero del anteriores. Eso no lo puntúes hermano, no haga que te deteriore. Que si quieres que lo mates es normal que lo mejores. Señores, digo los totales de los dos y tal, vale. Uno de ellos 357 y el otro 302, vale. Hemos comprobado que no hay réplica entre los tres jurados, así que la batalla se la lleva WYZ con 357.
gente que coño haces aquí. Sí, mira, 3, te lo 2, explico. 1, Hermano, estoy aquí rapeando en Tenerife y me suda la polla lo que digan todos los parguelas. Me cago en los muertos de la península, mis Ego, ya viste a quien tenía que haber cogido de primera. Te voy a joder, te voy a apoyar el culo. Hermano, estoy haciendo rap aquí y lo estimulo. El que no me dijo que lo explicase, pero que si lo explico mucho te juro te va a picar tú el culo. Y a mí me da igual lo que me suelten, me da igual por lo que te envuelvas o lo que envuelve. Que lo líes en 3 papeles o que lo vueles, o que vueles por las nubes con nubes de algodón. Cómetelas a ver si entras en un sofocón. No son nubes de algodón, yo soy de nubes de almidón o de algodón simple. Tal vez estoy rapeando, fluyo bien encima de un sample y me suda la polla lo que digan. Yo voy a sangre, voy a matarlo a todos, yo tengo el hambre. A mí me da igual, hermano, lo que digan los en sí. Gracias a antes de ti. ¡Tiempo! ¡Ahora sí, hostia!